Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap 803 dap ba hte 805 dap ba ginra ni de Myen hpyen gumshem dap ni laknak kaba dingyang naw gap bang nga ai sha n-ga, jet nbungli ni hte mung wa gap gasat ai lam nga ai re. May shata 17 ya shani hte 18 ya shani lahkawng ya laman, Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap 803 dap ba, 801 dap dung ginra, Wura Bum mayan hta, Myen hpyen gumshem dap ni kawn jet nbungli lahkawng hte bawm mali lang wa jahkrat ai lam nga ai lam na chye lu ai. May shata 18 ya shana hkying 7 aten daram hta mung, Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap 805 dap ba, 825 dap dung ginra, Numlang, Kunglaw hte Myutit maga kaw nga ai Myen hpyen gumshem dap ni, Jawmaw hte Alaw Bum maga sanat kaba matut manoi gap bang ai lam nga ai re hte, Maji Kung kaba kaw dap jung nga ai Myen hpyen gumshem ni mung, Sindi Bum maga de 105 mama mali lang gap ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw Wunpawng mungdan shanglawt hpyen hpung ni dap jung shara jahkrat nga ai ginra de laknak kaba gap bang ai lam, nbungli hte bawm wa jahkrat ai lam, gap gasat ai lam ni dingyang galaw nga ai sha n-ga, lawu ga de na hpyen n-gun mung shani shagu jat bang nga dingyang naw re majaw, gasat poi ni naw matut byin wa mai ai lam, shawng lam lit nga ai salang ni sumram da ma ai re.